Алтай аймааның Сартыхтар аалындағы культура туразының хыринда пӱдіріг тоғыстары апарылчалар. Мында хакас чонның кибірліг туразы пӱдірілче. Ол «Аршан» аал чӧбінің кӱстенізінең иділче. Пеер орындағы бюджеттең 2 миллион 300-че муң салковай позыдылған. Кічіг аалның чуртағҷыларына чапсых сыйыхты ирткен чылдох ит саларға сағынғаннар. Кирексіністер хоостыра аал чӧбі садығлар чарлаан, че мында аралазарға пір дее пӱдіріг ӧмезі ӱндеспеен. Анзы кӧп пулуңнығ кибірліг тураны полған на кізі пӱдіріп полбинчатханынаң палғалыстығ. Пӱӱл ле подрядчик табылған. Ағбандағы пӱдірігҷілер проектті маңат ӱгреніп, тоғысха чапсыныбысханнар. Олар соохтар пасталғанҷа прай тоғыстарны толдыр саларға маңзырапчалар. Иреннер ибҷектің пулуңнарын орта салып, сағам тураның хырына тыныбысханнар. Ол чарымына читіре ағастаң иділер, ӱсті сӱлейкенең чабылар. Тастындағы тоғыстар сӧӧ тартыл парыбысхан ползалар, иб істі пір-ікі ле иділ парар. Чарытхы тартылар, чылығ пол тӱзелер. Пістің аалда пу чылда тадар ибіҷегі пӱдірчелер. Сартыхтағы чонға ол уғаа ӧріністіг. Тадар ибіҷекті иртірерлер ӱлӱкӱннер, ӱлӱкӱннер кибірлері хакас чонның. Піс кӱннің кӧрчебіс пӱдірілчеткені пу чир ибіҷектің. Ол, мының мындары сағынчам, пу чир турада уғаа хынығ ӱлӱкӱннер иртер. ДК-ның устағҷызы Тарина Перимова наа турада хакас чонның ӱлӱкӱннерін иртірерге пӧгінче. Ибіҷектің хыринда кибірліг сарчын турғызылар, улуғ хазаннарда татхыннығ чиис пызырыл турар. Мында чапсых ойыннар иртер паза аалдағы чуртағҷыларға аймах пайрамнар иртірерге оңдай пирілер. Надежда Боргоякова, Руслан Шалгынов, хабарларға.